vi ele tu nei tu la la fiafi fa malo so fu fa malo ya le yo le tu ya fa tai le tu mo ne fiafi fa po tato proclamo le su fa malo lo fa talo fa tu fina ba se meo e ya ile nei tu la ya po fa o ngalwenga e po mai a fo ya ngalwenga po lo fo o le ala o ya ngai ai e mo mai ni fa so ya fa manu ya tu le ni fiafi o fo lo fa tu foi i sofa man malo Yesu Kristo tato li mo tato faola i le nei fiafi ia i fa pena ona tato a mata i se talo a pa i lo mato so son sid val awa ia te oe te mato se mo mia oe wa ale se no malo nga pa ia te fa au mai ma te fa tala ina ma e fa ala te ina o fio i mato te mo fa ia se mea ia ngale ia tu se taselo fa pena na mo mai ni fa so ai foi se tasi o fa pena ona mato mafuta i lungo penga te failang ya ale ya tu malo fatu pa man mi atu o lo mato tua se upu e te pena ina mo ne e fa so ai o mato ngata ni fiafi angale le mai oi mai fa so so mai fa mangalo foi o mato ngata wa ngata lava i mato i dei so mato a to o fa pa ia ya sala ngata uma mo o vi inga ya to fa mangalo mai mato ia vi ia o Yesu nei fa so ia so so mai amen amen ia vi ia le tu nei afiafi a ponga nei tato po kalame o le Yesu le fa malolonga e fa pena ona avatu mo o ia afiafi o vai aso so fua se o le aso afiafi la so fua se o le aso fraile to e fa pena ona muli atoa i tatala no atoa i le upu ale tua lau ona ia tata maiava po maiava tata whaasoa ia to ia le pokalame o le Yesu le whaamalolonga le ia le atua na ona wa nafi sa ta mawhai atoa i le patato pokalame o le whaale tono masini ia le sa ta mawhai e watu ai ia e tau wha o le na iaise na whaale tono ai na wa umina le mawhai ona whaawina tato pokalame ona mo se fia whaamama mai no le vale ole si vale ono fale tonu tato telefoni le ngata foi leo la au fa penana fa ngaina le lau tato tam fai tua e leo kau koe mo wa tua i le telefoni le ia ta i tu fa so wa tua tato i tato poklame ma ia ma tato to e feilo ai ia vi ia le tua o tato poklame o fa penana fa ingorino le Yesu fa manolonga ia le fo ila le tato te tu sile ale luka iva no lo fa penana fa solo el tu sile a luka na nga fo i nei fe au lo fa penana au mai tu ton tato te fa so ai le afiafi ma le afiafi ai lo ave se ai lava le au nga po le fa moi nei po o le ngoa po o le nei fa so o le Yesu le fa malolonga le lava se tasi le lava se tasi fo mai le se fo mai tu sa male tangata nei o Yesu Kristo o io le fo mai sili o io le fo mai e le ai se mai fo i fua ia te a fo o e ta o tu se mai po fia te sanga lo fa penana fia i lo so i fua i se mai po o iai fo o i ni tu nga po o ni mafatianga o fo i tala ia te o e la ngona i le fa vai po le loto wa le mautonu i fo mai tasi a tanga tu te fia tau ia te oi tasi a tanga te mawhaia ona fa ato to ina le fa malolonga i lo so i fua malolonga Paulo le tangata e mawhai ona papa i atu na te mawhai ona kiua ma hio lo me o lo whapenan wha me fo mai e le mawhai e la tau pe se tong fitinga pe se vai la au pe fo se ngā yoinga e mawhai ona to i sui ai o le atua le upu o le Yova Rafa le ngata e mawhai ona ia wha maloloina e mawhai ona ia suina e mawhai ona ia to i sosoina to paint to repair and to cure le winga na lo upu Rafa. Lo winga o lo watua Yesu Kristo o ia fa malolonga. Jesus is the Rafa. O ia o le fo mai. Jehovah Rafa. Ele aise mai fua. Ele aise mai e au noa e foi. Ele Itali Yesu Kristo. A vai foi le tusile a luka pena tatu amata. Le aise ko inga mai ele fa pena na fa maloloina te ngata ni o Yesu Kristo.
o mai fai mai na le mafai na fa malolo so e ona so e fa mai Yesu au mai e tia fa mai le kamalo fa mai le tamao le atali ina afie le mai fa mai Yesu ngo ave la no ave yo so olo atali ko ya aoki hele la titele mafai ona tulina te moni e fa mai Yesu au mai kia o mai kia le ang otinia Yesu ona so mai kifa le kiki ko fa ko ko fa ko iki le manga ko ngofo ai le mafai ona to fa malolo ina la kali o ko inga le fa bai le nga tano lo Yesu fa malolo amen ke lo le alko inga ma yo le alko ainga le serious le meanga ye lo ma o te fia tau ya te oi tala tu spa ia fa but there is nothing impossible with God le ai ma se mea e fa inga tai le tu a fa mai fa mai tala le fo mai o le iso fa moi you have no hope o te tau ya te Jesus o lo ia le fa moi o lo ia le fa moi ya Yesu Kristo le anga o ia o le atua o ia o le fa malolonga ia ole tau pupu o le fa so le ne fia fia o lo fa pena ta to fa o wina pe tu sile aluka wan na fi sa ta tu tala no ai le liu o Yesu Kristo le na o lu le maunga o Yesu ma Ioana pe telu ma Yakopo le na tatalo na o tatalo ai va ai aku ua liu o fofonga o Yesu Kristo ai va ai aku le stain mo tu fa ta ni ma Mose ma Elia le tatu tatalo no ai o ia ile Yesu lo na malu ia o fa mata fo yo na fa ta uina le me ta o le departure po le Exodus ua fa pena ona fa ai wina ngaluenga o le a nga Yesu yo na tinga pe la fa a nga Yesu e fa ta nu o le a alu la o Yesu lo na malu le a ua le nga ko fa ai lo ai yo na so le mamalu le tu le ele ka fie lu mo le mamalu le tu amen o le me tau ave tinga tau ave o e tau ave pe a tino ke viso yo tatu ola amen sa faia Mose sa faia Elia a o fa tau no ina Yesu ke viso le ala o tatu ave tatu o fa na o fa na o ke viso po o tupu mo si tau langa o ga kongi le tau ave ina na malu langa o le a o si tau langa la tu tu makiawi le fata fai tau langa le atola au po le Ark of the Covenant o le atol fe ngainga ala e kongu le o ngale represent el malu le tu so e carry la o staulanga fa meta tu spa ia o tatou o tupu mo si taulanga le ngako kings and priest le ngako tupu a o si taulanga atala noa i mea ia tala noa i le mea ka o le anointing e ia ili fa o uma e fa au o le tupu e fa ye o ye ma e fa au le tangata e fa ye o ye ma tupu le na fa ye Samuelu ya sa le na fa ye Samuelu ya Tavita na alu e mal fangu mai e mal fanu ngifo ile aingo yese i petele ema amen ai fai fo ile fai taulanga e fa au fo ile fai taulanga o ina onga o la tau ia la tu te tau aveina le fata o le symbolic o le caring o le mamalu o le tua lo so o oe lama o tata o la tau o fa pena ona la tau tali e ina Yesu e ave mali ma fa aula so ka koka ko caring le mamalu o le tua o le o fosi taulanga o le osi taulanga le ngata o le tupu ona o Yesu Keriso o ia o le tupu a o le osi taulanga fo amen o kako ke kau ave inga le mamalu o le tua le lalang te role me ngaling ave ese mele no o iso wa elu matutonu ai kupito fa mai kala le tua la le betitu le eso to yono fa mai o ko ave sina mai o to fa pa ia ya te oto se ia fai lo ai lo mamalu se ia vako ai le mamma se fai lo ai no ese le mamalu o le tu so o mela le o i kako o kako o mea fea me tatou te anga e fea me kako ke o i ai e wa kakau ona tatou o matau ave le mamalu o le tu e kau ave le mamalu o le tua i kai mi uma kako ke o ai amen vi ia le tua o le bata upu na le tatu tatara noa ia tuene nafi le tau tau mwhai koe ku atu
nei vai ni singa vai nga ona la le mafai ona la titi te mi lenta mafai ya e tu le ya tu ta tom ta o pule po ta tu fa so le ia ai o le mata o pule fia fi nei po fa so le fia fi nei nga ka o ko le luka lam ta o po iva le fa pu fast fu mo le ono se o lima se fu amen le so o kwa ya le o mo le nga liwa ia Yesu ke wiso ia alewa o mai tatou o le vaenga lea e wo fe ai nga ia iso o Yesu ke wiso ngata o to le mata upo e fa e le luka le mata upo iva fa su ma le ono lima suru ia la fa itawina amen ua tupu le fingaunga ia te i latou po ai so latou e sili ua silafia Yesu le manatu o latou loto o na tango lea o ia i le tamaititi ma faatu ia te ia iona au tafa iona tafa ua fetalai atu o ia te i latou ai se talia le nei tamaititi lo ingoa ua talia au e ia ai se talia fo ia ua talia e ia le na awina mai ia wa o le au pito i titi ia te oto e sili lava ia una fai mai ai lea o Ioane u whapea mai leli ie ua mātou i loa le tasi na ia tulia te monu i lo usuafa ona mātou wa vao lea ia te ia a wā ua ia ua le muli mai ia te i tātou ona fetalai atu Yesu ia te ia a ua tau te vao ia a wā o le au ese ia te i tātou e au whaatasi lea mai i tātou amen ia via le tua praise the Lord o le whaasona le tau muli atu mo o le afiafi nei amen o le whinaunga le wa tupu o le mawele ka muli ia te o le taua ia o le maulalo le loto humble heart o le loko maulalo amen alanga o le mele wa tupu ai va ai le whaafika uli po le isu le wa tupu ua fe ai na ipe ua finau ua argue so se fingaunga la e tupu ai misa ale vave na fo ia se whaafita uli le vao finaunga e i ua le misa amen le angol tala so o le kamai afi e mau ai le tupu le mu amen e ia le mela ikiki ai umai fu wa tele amen o le pou foi e tupu le papala ale vave langa nga fo ia le mea lea e ma a ku wa le mea lea whaafita uli lea e o ina onga amen e whaapena le whaafita uli lea wa tula e mai i wa amaka onga laika lang wa ku Yesu e ke me e aluai wa amata na whaailoa Yesu ke wiso amen ai langa ile uma malama iso o Yesu ai o le ala wa fa mai a wa kupulu fina wa iso a o so amen o so o Yesu ke wiso o la ko lo fa pena na tau muli e tau muli tu o Yesu e fa longo i fe au ta la e Yesu ke wiso o la ko ia le so soangi pe la ko ke pa kinga le ku la i po nga luenga ta la e Yesu ke wiso ama vai aku Yesu o ila ko ia o le a ku la e aku e tutu e fa au le nga luenga le ke wiso amen ale mele wo kupu ele ia lu ese le master pe le lu ese kupu le matai po o Yesu ale wo su e po ai le kanga kai siri po e kanga le kai amen ele o le fa fika uri le e tupu tele ele ngato tutonu fa la poto e tupu fo tutonu e kalesia amen e tupu fo tutonu e kalesia menga e lenga misa isi e kalesia e ka sue po ai tangata mawalunga po ai kanga ka sili amen po ai kanga the greatest o ai kanga ka mawalunga o kanga ka ono le taimini nei ua fa ata ua le poto ma tamau ainga amen a tele mea tangata o avele yo il fa alo amen
Ale leile ngaluenga le tangata. Pe tūlai me le tangata I sona tūlanga I tonu polo rank. Ise matanga luenga po se company po fea. E tuli matai e mata tangata ma ave e le whaamua. Amen. O ingae e isi taimi e alai meanga e alai fo I ona tupu ai ve singa I tonu e kalesia po tongo whalapu potonga. Amen. E ei fo ile me le e ei fo ile se e taimi e tupu mai ei ve singa. Ono stangata e whaatauwa. A ua whaatūlai se tūlanga maulunga. O tangata la ei lunga leile ei lato ma fau pe tangata e ata mamai pe ei ni tūlanga po o ni suafa matai maululunga. O ka ngaka fo ie mawhai ona lato against I whaatūlanganga o le si itanga o tangata lea. Amen. A nei mea umai ma fua mai pe ava ai lea ka leta oto I. Wa whinaua iso o Yesu Kiriso. E su e po ai si le fa mai oi loa Yesu Kiriso. Ai ke longa le mafua anga o nei mea uma. E mafua mai le mea ka o le loto. Heart. O le loko ka ngaka. Amen. Mea ngā renga fai mai le whaata oto. Whaalo futolu fai mai. Ia sili o na leo ina o lo loto po lo loto. Your heart and my heart. Mai ia sili o na leo ina lo loto. Ngai lo leo ina o me uma. Amen. Everything. I say, leango le loto e tupu mai ei le amio. Kalanga al poto Solomona. Lota oto le fata oto e fa. Fa mai a silio na leo ina o le loto. Nai lo leo ina o me uma. Whatever in your house. Iso se nofo anga te nofo ai. Iso se mea ke alu I ai. Fa mai a sili ona leo ina lo loto. Leanga le loto e tupu mai ei le amio, lale meka o le amio, le mea ngai alenga e whaali. Le mea ngai alenga e whaamolunga. Le mea ngai alenga o ngā kuu, o ngā kiai, o a savali, whiu asko, inga whai aku a savali mai a. Ke rei whia whaalongo o iai esea, leanga te te ero loko la wa amio lea o le whaamolunga. Amen. Leanga o whaamolunga lo loto, wai le whia whaalongo o iai. Afa mai ia silio na leo ina. Ia silio na leo ina lo loto nai lo le leo ina o mea uma. Amen. Le mea lo kupu yo so. Wa kau leo ina o lato loto. A ua iei mea ka ua loto fia sili por manatu o aiwa sili. Amen. Lele e se Yesu aloa makanga lako whaakulanga inga. O aile who's the best? O ai kanka. O ai sili. O aile la akula e mai. O aile o yo ka ko pesti ka ko mas. Ilo le mana onga nga le manga o Yesu. Amen. E fa men kangolo Yesu. A mai lo le kamai kiki. Fa atu yo na tafa fa mai la ia. Ale pei o ko kamai kiki le. A ko le kalia inga kamai kiki le. Ilo wingo. Ka ngaka ke kalia inga le kamai kiki le ilo wingo. Kalia inga. A o lewa kalia inga, mo kalia inga e ia le na awina mai o. Amen. Ele ke lesa value or kama kiki, ele ke lesa tahu or kama kiki. Amen. Ai ba ai oi. Inga waku kama kiki, aku foi kangaka ai kava vao do mai. Mangkua aku ya suriste mi. Ai afamaiso. Ma vao kama kiki. Ma vao kama kiki awole ma afamaiso. Tu mai o mai atia. A wai fa penga uma kamaiki fa aile kamaiki ale pe or kamaiki kiria ele mafayonga e sao le lang. Amen. Ai kanga fo Yesu o mai kamaiki kiria fa atu yo na utafa fa mai lo kala Yesu ale pe aku kile kali inga kamaiki kiria ilo ingo ele ai masisi o ko e ele ko kile ele kali inga foi oto. Amen. Lang fa mai ale kali inga o ko ka me kikile lo ingoa o ka ngaka kali inga ka mikila o nga o kali e ia le na awina mai o ia o ailea o non tama o le atua. Amen. Le anga ke lo ka ko ke le mana ia ina fa nau ka ko ke se ka ko mana ia fa nau se leo fa nau o ni me fa ia fa nau.
A fai whakasinga ainga, o le nofoanga o ka meki o kua. E le mawhaiona e kanga o mailo o kali i wha angofo mai luma, i le piko i luma, i le sauwha inga matai ala ke ngofa kua. O se winga mata ngā po se winga wha mai e le a o awina. O se winga maua lalo. Amen. A o ngale ka o mai a Yesu se aka, o le mea maua lalo. E ke kango e ku uai oi, oi ngā e sau wai le atua. Humble. O le ku i lalo oi. Ai kango ngai wha kusa oi mara kamikiki. Ke whiwe ka mawhai e wha kusa oi le kamikiki. E le mawhai o ngā, e ima se kei me mawhai e ona, pea wha kusa. Pea so watali i lewa lima ongo kausanga. Alaua kousa fulu oi. E ke whiwe ka mawhai se leo se ilonga. Bakulu wakali e wha aku i lungo se pusa. O ngā mawhai leo ngakau levo o lua. Amen. Si ngā whakaikai. Se ilonga a whailola e whinga kanga whau se pusa. A ole mea whingo whiana e tuuina iai o e mwhaingo lua levo ai malo wakali. O lo ko kuli. A e ko kuli loa. O le kaimea ke ko kuli e iu vatuli vai. Ngai kango le kau whakusa ku oi lo watali. Kikia levo. Pe levo fo ia, a whai fo ila ki kango whakusa ku o kau mila i kiki lo wakali. So that's good. A whape fo e ki kango e levo aku kukusa. Kai maa ia. Pe levo ko fo i lawa e mila i kiki oi lunga alai kawa. A ole ata ngā ngai kau moli mai. Ole aka ngā ole kuu i lalo yo tuli vai. Alu i lalo. Ole ata ole loto maua lalo. Whamai Yesu a e kokile kali e inga kam alo. A whai a kokile tali e inga kam e kikile i lo wingoa. Kokile kali e inga fo te ngata na awina mai oa. Amen. Lea nga se a. Ole kama kiki. E mamanga me whai. Isi kai mika ko kea manga ia ika mai i lako me fai. A olona mafau la e mama. Me nga ngare isi kia Yesu ka mai kiki. A le whape o ko ka mai kiki lea. Ko ke le sawa kuali malo lang. Ese a e mama. Me nga wha mai le tala tuspa ia. A ia e loto mama a wala to te ilo atu le atua. Without pure heart you never see God. Amen. Ai whaakusa Yesu le ka mai kiki lea. E ke le mawhai o ngā e loa le atua, pe a whai e ke le mama, e le mama lo roto. Amen. Mea ngā le kau mawhai ai, le mea ngā mafu ai, ona tupu fe, ia mo fe vai inga, tupu misa, mea ngā whai tala tus pele, mai konito, mai fea misa, mai fea taua, mai fea ia, fe vai inga. Amen. Mafu mai le roto. Nea ringita, fai mai fata oto solmona, fata oto e whaalua sumatolu, mai a silio na leleuina o le loto, nai lo le leleuina o mea uma. Amen. Vi ia le atua. Lea la fai mai, ua kango ngela Yesu ua whaakuluka miki le whaatusa iai, le mama a o hao kwa ionga so. Amen. Aiva aie. O ka ua ia me la fa mai amu ia lo te mama awana to te le la to te lo atu le atua o le mele manga o ia mama lo loto pe fa mai e tala fa to oto ai ba ai ngeli Filipe lua lo fa pe to fa pe mai o ta mai a ia ta tasi o to mama na tu natu male loto mawalalo wasili nisi uma yate o to la o inga nga paulo tu si le kale se Filipi. Na tala no atu iai. Amen. Alo mea fo inga le, o le isu fo inga le kupu tonu so o Yesu ke viso. Wale ai se mea ta o le loto mawalalo. O nga wasu e su epo o aile te ngata e sili. O whaakulanga, o whaie la kule e whaatulanganga. Po ai e sili o aiso o kwai, o aiso o kwai, o aiso o kwai. E whaapenale ata o tele o whaalapatupatonga. Male no fonga i ngofu ai te ngata. Amen. Au inga e kupu mai e masa inga e tupu mai e misa e tupu mai e fe vai inga. Amen. Pamale loma suma lo fa suma le ono fa pea ia tasi o tomu mana tunatu. Awale manatu I mesili a ia foa ia fewa e mai ua fa maula lalo. Awa fo ile fa fia poto. Ole auma a kole le manga o ia mai ia nga tasi
o tau manatu. Awale manatu I mea siri a ia wheoai mai e wha mawala lalo au awa le whaafia poto. Amen. O le mele le nga tupu fo I whewhawe inga. Ono le ai o se loto ngā tasi. The unity. Le ai se loko ngā kaskase le tasi le loto. Whakika inga a waku se maka opu kukongo se ekalesia. Ai fe ese a I manatu. O le mea tupu, o le misa. Le anga lai mangaku le siku e kaunga kalia mai le lako point. Mangaku fo le siku e kaunga kalia aku le mele laki ku alalo aku ai. O le mea lai tupu pe a le fa pe e le fe ai e le loto ngā tasi. E I ua le misa. E ua le fusu. Ale a makai ko kongo e a makai fafo. A o nguku ia ma upu matala e peia ni tangata e le faolaina. Amen. O ngā ko ai lo ai le tangata moni. Amen. O I ngā foi, ko ali mai ai le mea moni lai te tonu o le loto le tangata. Lea o ai paulo le kusi le kalesia Roma. Roma suma luf mai ia ngā tasi o to loto. Awa foi le manatu I mea sili. Longa winga, o le tala noa paulo, ia tutusa le lei mea mangaku ai oi, ia tasi ia kaku mangaku. Awangi mangaku a oi o ngā oi a malau whanau. Amen. O oyo le o oyo le fai au e kau whaalongo mai ai. Amen. Pe va ai aku o tina le e maulalo le te lesion tamain. O ngā kako lea mana ia lea. Ai mangaku I tangata o mawalunga no tūlanga ma te tele antupe. O nā lea mana ia lea o tangata whatawaa. Ai whamaita la polfo mai ia ngā tasi o tō. Manatu. Awa fo ile manatu I mea sili. O le mele kawa whaakongu mai e paulo. Ile e ka le sie Roma. O le tangata o le mangaku I fua o ia e sili. A whaiwa mawalunga. O le mga onga paulo. Sau I lalo. Kangaka le lalo. I fo I lunga. E o whaakasi. Levo whaakasi. Amen. Naka ngā le tupu I whama Yesu. A le peio o. A le pei. Le kamaikiki ngai. A whai ko kere karia inga kamaikiki ngai. Ko kere karia inga foi. Le na awina mai oa. Amen. A ele mwhaionga e sau lalo wha pero kamaikiki lea. A le aka o le mwhaionga nga sau oi maku oi lalo kamaikiki lea. Ato o tu divai. Amen. Ato loto wha mawalano. O ngā wha manuia leo le atua I atu. Amen. Vi ia le atua. E laku Yesu ko kongole. Kongole ole taisuanga po ole Paseka. The last Passover. Waka oko lau so. La afair ka mafukanga. Ai kango Yesu le solo. Tala masang. Me watango Yesu le solo. Ma le apafang. Fa solo lo le ngā luenga fa le au na. E solo ai vai o na so. Ai o ke ape kerfon pe teru ke le fai ngā luenga le moa. A fa mai a le fai e le so e ke le a le fai e ki oi. E le so to fatasima. Amen. A fa mai awalanga o vai ai se e o fa le mola o. Lai ai tupu le manatu tangata. E tupu fa e fa emna e ia taimi tatu te manatu fa tangata ai. Fia sili e tangata. Menga e lenga tupu fa me. O le mangaku o le baku fo yo le wa fo o fai lenga le me lo fa pe atu fe au ia o le mele ka wa fai ai oso mai fo e mo manatu. E ese mai mele fa mai e fe au. Amen. Ia ngā tasi o tō loto. Le ale me wa kalango ai, o la fo le me o mole mai. Ia ngā tasi na ia maua le me tau o le loto e tasi. Unity. Amen. Vi ele tu. Le laku Yesu. Fai le ngā luenga lea. O le solo. Ku uka kong. Fui. Ia. Fulu le mo. Fulu vai. Amen. O le ka mawhai Yesu e mo mole maku mai lalo. Se I fai se wha o ngā mānaia pois wha o ngā le lei. Mo na so o aile I alu kase. Se ia la koi loa ngau. Ia ne ia la toi loa o na au na male loto mawalano.
awangi kau su e po ai sili ai su e kanga kai au na mal fa mau o le sol fa fango male o le sol fa fango male apa fango o le ngaluenga nga ale au na i tonu le inu ole o yutaya amen o le ngaluenga o le matafa yohi nga le au na o le apa fa fango male sol fa fango ale tufu nga male anga fa Samoa a kau sami makai e ngofo le tau le ai kua e nofo le tamatane malon to lua i tua male apa fango male sol fango e fa kali se uma kau mafa ta maapo tina po matai o le ainga ona ta tafi le pe fano na au se vanga nga wa uma ona tu la ele manga i ko le fale o la fai me me ale fa mo o ngi me uma fa kali mangu mai se ko mai manu mai matai se to mai manu mai te ma mai tina se fa manguia mai ma tu e ngaluenga fa tino o le sol fa fango ma le apa fango amen ai tau Yesu o i o le matai ka penga le apa fango ma le sol fango se fulu ai pe mulu ai vai o na so amen ai va ai i le ata lea wa upside down wa vakule me kuilunga o mai le me ilunga wa tu ilalo ai vakule me ilalo tu ilunga ai se fa pena no wa tu amen le winga nga o lo wa tua le afa o onga nga o le meta o le loto maulalo le ala wa tu langa o fa ai oi o le ale tu langa mo longo wa tu ai oi o le mana onga o le tua iso se ata lima sa fino o le tua i e le meta o le loto maulalo humble heart le afo ise vala le afo ise se fa le se le tamao ainga nga o le afo ise fa nga ingo o e le atua le ngati tono lana nga luenga o le afo ise mata utia o le fola le afo ise poto o iate o le mana onga o le atua e tangata ia le loto maulano amen na e kaimi e te le fa unga tangata e fa mo lunga le loto amen e va ayo kama lo ngi se maka uki le tu la me yo papernia fa me lo kama lo paper o ne pukangi se no loko ai le o papernia tele e ale na fa yo lim e kai me ka ko ki fa ku la e ka ko le ku e te me ta pena i ta to le tu ai kai me ai fa pe i fo yo ta to manatu o yes I am o amen oa fa mai pa ia ni kanisa ai le o paperonia tele e lea na o fai e lo lima amen so mana onga o le tua le ka u fa tontonu e Yesu na so um fa kulanga fa mai Yesu a ko le kalia inga ka mai kikiria o le nga au inga mai pe i lo ingoa ko ki le kalia inga fo le au ina mai wa lo ai nga ni fia kaua i o le loto maulano. Fa mai Paulo le tuse e kalesia i Filipi i o to manatu wa sili tangata umma ia te o to. Amen. E le fa apea o e manga o e fa apea e ku wai o lalo i le tua. Ke lo kamile ke manatu ai e ke fa kauva. I lumo tangata ai ka penga i le kua le taime ku wai o i lumo. Awa ke pa pole ala kaimi. Just wait until God's time. Fa kali pe male ono sai e ele kai me sa wele tu e si tia oi. Ai nga lue pe male roto maulan. Nga lue pe male fia. Amen. E umo fa ho ka vi ke fe metu. Ai ko kule longa mai alu le ana man. Amen. Ele e tupu lota vita alu long ngofo ko ngol fale o le fale tupu. Royal Palace. Ile ai. Nga uma ko e foi. Leo ana man. Awa ke pole le kaimi. Sau wale tu ai lomi time. Amen. Ai fa maulalo lo loto. Fa maulalo ile loto maulalo. Ma fa kali le kaimi ale kualanga ye kaimi ka ko kele la ba ti ai.
e ke mi ka ko ke sa ai e ke mi mai son ko i leva ka i leva la er ke me le ku fa ka kali time le ku or ke me le ku o le ke mi kawi ma le tani tala fe ngai na ngai ke mi ka ko ke manga ko o le ke mi le aya fi ai oi e fa alu mai ngai oi fa mai nai oi amen ai aka ko wo sa o ai le ke mi le tua le ngata e fa ea le tua ai fa ma malu le tua amen aka ko wo le ke mi le tua e fa ea e le tua ko e fa ma malu le tua i le ke mi e fa kula e me le tua ka vika nga fa ea e le kua ta vita mai le lafu man ai nga fa ma malu le tua e lungo ta vita amen ke lo o le tangata le ngai le favor le kua ta vita ngai mafua mai na ke le faia ngi me i sona fa ma woluma ile ila kuroa nga wana wa fa au fa tupu kuli e se loa a ese loa pa e saulo amen na fa atali le taimi ale tu fa atali ma le loto maulalo ma le onosa ile fa aea ale tu amen le anga a fa aea le tu e fa ma malu foi le tu amen ia vi le tu o le la wa foi o le la wa kupu fe le wali ia le wa tala noa o la wa fa mo lo yesu me le tupu amen wo su e po ai mis po ai le po ai ka po ai sidi po ai who is the greatest o ai la kara sidi o ai ka peke o Jacob na o yo ange o la wali ia le fina po ai le wali i mo i so e po ai fo ai e tu la e mai e ho is kai me ke ai le wa ba ai ku lo fe a o ko inga o matua alo e mafau wa ia ngoki ka fia ku la ia amen aua sa amen fa atali le taimi ale tu amen langa kele ya malia ya le fono nganga u fa longo longo ai le si la e fu le kankale la ke lo ngana tala le fa ya kapali polis fe aua fa mai le fa pa ia ina le upu ale le ipu le fe au na no fa longo longo u yai le avana mo fe sele le taita po ai o le atu la i mai sese tu la e mai pe amaliu ona oso mele pe o ma fau fau soli ko yo wo fai ni to inga tala wo fai wo le lava si o le lava tia ona sai wa fai tawina fa le tangata ia me a ngai mai eme ole me foi le ona pe upuia ai e kalesia me ta o Pentecostal por charismatics churches ona ua amata ona taranoa faletino amen ua amata ona lata ufaitawina mea faatino materialism ua amata ona lako vaai le tino mai o mea ai lako ke lo vaai kua aku o mea amen o tua atu o mea o loo iai le matautia ma vavenga o le atua o tua atu o mea o loo iai le mamana ma le mamalu o le atua amen vi ia le atua
Loko. Ya ko sa fa fa